Muchas gracias. ¡Arruinaste todo! Ese avión no vuela por esta ruta seguido. ¿Quién te crees que eres? Ahora debo esperar una semana para intentarlo de nuevo. Locochón. Tú me salvaste la vida. Ay, no. Me salvaste la vida y yo te lastimé una pata. ¿Estás bien? ¿Ya sí? Gracias. Perdóname, compañerito. ¿Tu animalito se encuentra bien? No es mi perro. ¿Qué? No te escucho, hijo. Voy a ir para allá. Gracias, por cierto. ¿Se lo podría llevar? Bueno, mejor ya me voy. Pero te voy a decir, necesitas tener más cuidado. Fíjate por dónde vas. ¡Oye! ¡Fíjate por dónde vas! ¡Me asustas! Supongo que no puedo dejarte aquí. Vamos a curarte y a buscar a tu dueño. Temo que lo tendré que dormir. ¿Qué? Solo se lastimó la pata. Lo siento. Es que lo veo cansado. ¡Debería dormirlo! Enfermero certificado de animales. Para que su pata se cure, no puede moverla en unos días. ¿Un día? Dije unos. Ja, no lo creo. Tengo que sacarlo, encontrar a su dueño y que se vaya. No, Kik. Se tiene que quedar quieto. Pero no es mío. No es de nadie. Su placa no tiene dirección, solo su nombre y ese símbolo. Lo voy a revisar. También soy ASR certificado. ¿ASR? Analista de símbolos raros. Disfruta a tu mascota. Que no es mío. ¡Hola, loser! ¡Hora de tu golpiza de las 6! ¡Ah! ¡Oye! ¡Quítame a tu perro de encima o te tocará doble golpiza! Tú no eres mío, pero eso fue increíble. ¿Eh? Aún no te puedes mover, ¿eh? Hagamos que funcione. Encontré perro. Correo. ¡Ven! ¡Te hice un sándwich de sardina con malvaviscos! ¡Wow! Gracias, Jackie. Tengo mucha hambre. ¿Por qué le hizo eso al sándwich? ¡Tu perro tenía razón para hacerlo! No es mío. No sé cómo no lo vi. ¡Los malvaviscos ya expiraron! ¡Te salvó la vida! Gracias, de nuevo. ¡Ay, qué celos! Yo quisiera ser tu perro. Ven, pequeño, no queremos problemas con Oscar. ¿Jazzy? ¡Eres increíble! Debí resbalarme. Volvamos a intentarlo. Tal vez
no te gustan las rampas, pero quedan muchas cosas por hacer. No te gustan los skateboards, ¿verdad? Haré otra cosa. No a los aros en llamas. No a toda la diversión. ¿Qué tal esto? ¿Así está bien, Jazzy? ¿De qué se trata esto, Jazzy? Es un perro de seguridad. Como los de los invidentes, pero evita accidentes. Escucha esto. Los perros de seguridad están comprometidos con proteger a sus dueños. Y como tú eres súper atrevido, él es... ¡súper cuidadoso! ¡No te dejará hacer acrobacias! Lo que faltaba. Un doble de riesgo. No puede serlo si siempre lo están protegiendo. Sí, entonces serías un... doble protegido. Pero podrías reentrenarlo. No, Gunther. Él es quien es y yo soy quien soy. Un doble de riesgo. Para eso el riesgo es importante. No puedo tener un perro que me proteja. Y el dueño nunca llamó. Mi única opción es llevarlo al refugio. Podría ser perfecto para alguien más, no para mí. Pero es tu perro. ¡Que no es mío! Vamos, amigo. ¿Jazzy? ¡Te amo! ¡Te amo, Jazzy! ¡Tú eres mío! ¡No quiero acrobacias! ¡Perdón por quererte llevar al refugio! ¡Ay, Jazzy! ¡Qué bueno eres! ¡Jazzy! ¡Su pata se curó! ¡Oye! ¡Jazzy! ¡Muchas gracias, compañero! ¡Me salvaste la vida! ¡Vaya, vaya! ¡Lo volviste a hacer! ¡Sin tu ayuda me habría lastimado! ¡Siempre me caigo, me estrello y me golpeo con las cosas! ¡Pero ahora no! ¡Tienes un muy buen perro aquí! No es mi perro. ¿Qué? ¿Entonces de quién es? Jazzy, creo que encontramos a tu pareja. Te mereces a alguien que quiera ser protegido. ¡Oye, calma, calma, niño! Muy agradecida, compañero. Le va a encantar vivir en mi rancho. Puedes visitarlo cuando quieras. ¡Vámonos cabalgando, perrito! ¡Yeeha! ¡Alto! Cruzaron la calle de la justicia y no se fijaron bien. ¡Uy, qué miedo! ¡Es el brazo largo de la ley! ¿Brazo? Más bien,
brazos. Su bolso indefensa viuda. Cortesía de Pool Policía. Rob Callahan es Pool Policía. Debo ver película. Boletos agotados por 2 semanas. Cruzaron la calle de la justicia y no sé... ¡Eso, Brad! Brad, ¿cómo viste Pool Policía? Puedo ver la película que yo quiera, cortesía de mi amigo Pansy. Tengo acceso a una sala privada para 2. Adiós, loser. Brad, tengo que ver Pool Policía. ¿Me prestas tu acceso? ¡Seguro! ¡Aquí tienes, hermanito! ¡Guau! ¡Gracias, Brad! ¡Confiaste en mí! Loser. Parada de autobús. Que no se salga con la suya. Tienes que ver la película. ¡Es 8 veces increíble! Centro comercial. ¡Ay, Abril! ¡Mi futura novia! ¿Será hoy el esperado día en que no me digas que no? Rechazo reciente. Rechazo preescolar. Rechazo prenatal. Hoy será diferente entre esta cortesía y mi pelo en pecho. Hoy seguro será el día del Brad. ¿Qué tal, yo? No. Rechazo actual. ¡Qué lindo! ¡Qué gran casco! Y esos guantes, ¡qué ternura! ¿Cuál es mi hermano, Kik? ¿No es algo divino? Siempre quise un hermano menor. Mi hermano mayor me golpeaba, me molestaba y lanzaba la basura. ¿Entonces sí saldrás conmigo? Porque... tal vez mi excelente hermanito quiera venir con nosotros. ¿Qué? Ay, pues, ¿cómo podría negarme? ¡Es una cita, cierto! No hasta que mi lindo hermanito me dé su tarjeta de acceso dorado. ¡Por supuesto, mi lindo hermanito! Bien, los veo a las 7. Ahora, dame ese acceso. Después de mi cita. ¿Cómo puedo saber que no me meterás en un bote de basura? Creo que tendrás que confiar en mí. Bueno, hecho. Tienes manos pegajosas. ¡Te doy mi palabra! Oh, Abril va a ser una linda novia. ¿Y cuál es el plan? ¿Qué? Yo no planeé nada. Pasé todo el día embelleciéndome. Será la peor cita de la vida. ¡No es cierto! ¡He tenido peores! ¡Digo, retráctate! ¿Qué ocurre aquí? ¡Oh, Abril, mi amor! Mi excelente hermanito tenía algo en el ojo, pero ya se le quitó. Amiguito, dame 5. Sí, que vengan. ¿Y cuál es el plan? El plan será increíble y él será el... ¿Qué dirá? A ver, hermanito, ¿y cuál va a ser el plan? Y Abril, mi cita, ¿qué tal? ¿Cómo va tu trabajo? Tu hermanito es increíble. Sí. ¿Sabes lo increíble? Tus ojos esmeralda. Quisiera que fueran pendientes y después vendértelos, pero reemplazaría tus ojos para que vieras lo bello de tus ojos pendientes. ¡Eso es todo, loco! ¡Oh, querido hermanito Kik! ¿Qué otro plan tienes que no incluya esto? Jamás conocí a alguien que me siguiera el paso. ¡Qué bueno eres! Soy el mejor. ¡Oye, Brad! ¡Mira qué chica tan linda trae tu hermano! ¡Suficiente! ¡Oye! ¿Pero qué te pasa? ¡Es mi cita! Brad, ¿todo está bien? Pues sí. ¿Por qué habría algo mal? ¿Podríamos hablar?
puede ser! ¡Aquí estoy yo, el Brad! ¡Y Abril quiere estar contigo! Tiene buen gusto. Pues, ¿qué crees, muchacho? ¡No te daré esa cortesía si no se enamora de mí! Oye, estás inventando reglas. Sabía que lo harías. ¡Olvídalo! ¡Yo me voy! ¡Espera! ¡Lo digo en verdad! ¡Confía en mí! Oye, Butowski, ¿valdrá la pena? Bien, te ayudaré con la cita, pero quiero ese acceso. ¡Hecho! Tus manos siguen igual. ¡No cambiarán! Mira qué hermosas rosas. Se verán más hermosas contigo y... ¿20 dólares? ¡La mano pegajosa! ¡Ay, Brad! ¡Qué manos tan no pegajosas! Sigue así, Kate, y verás Pool Policía conmigo, Rock Callahan. Y no lo olvides, una película de Rock Callahan se ve mejor con zanahorias de Rock Callahan. ¡A rockear por zanahorias! ¡Sí! ¡Qué huele así! Mentas oficiales de Rock Callahan. ¡Wow! ¡Menta fresca! ¡Brad, me encanta! ¡Qué gusto me da, Dulce Abril! El túnel de los besos. ¡Wow, Brad! Tenía mis dudas al principio, pero... ¿qué tal si vamos al túnel de los besos solos? ¡Ay, sí, Abril, mi cita! ¡Solo un segundo! ¡Bien hecho, loser! ¡Creo que le gusto! ¡Claro que sí, Brad! ¡Eres un Butowski! ¡Unión de hermanos! ¡Quiere ir al túnel de los besos solos! ¡Así que yo me encargo desde aquí! ¿Y la tarjeta de acceso? Pues, te la ganaste. ¡Increíble, hermanito! ¡Al fin podré ver! ¡Pool Policía, los 8 brazos de la ley! ¿Qué? Amo a Rock Callahan y quiero ver esta película, pero se agotaron las entradas. Abril, mi cita, yo puedo llevarte. Podemos verla. Con esto podemos entrar juntos. ¡Increíble! Voy a refrescarme y nos vamos al cine. Damas, caballeros. ¡Me mentiste! Teníamos un trato. Nos dimos la mano. 2 veces. Confié en ti. ¡Debiste aprender a no confiar en mí! Ahora vete a patinar o algo. Ahora voy a besarla por mucho tiempo. Pastelitos. Hunde al loser. Oye, Brad, lanzas como chica. Oye, yo soy una chica. ¡Guardia! Ay, ¿en serio? Mira detrás de ti. ¡Sí, claro! ¡Sí! ¡El truco más bien! ¡Brad! ¡Es increíble! Creí que eras lindo. ¡Abril! ¡Un caballero! ¡Es lo que crees! ¡Y un buen hermano! ¡Pero! ¡La película! ¿Contigo? No, gracias. Vamos, Kick. Veamos Pool Policía. ¡Pero! ¡Abril, mi linda novia! ¡Bien hecho, Kick! Te veo en el cine. Y no lo olviden.
Hay que comer zanahorias. ¿Las chicas huyen cuando abres la boca? Prueba mis mentas y ellas volverán. Ataca al mal aliento con las mentas de Rock Callahan. La menta para los héroes. No se garantiza que aparezcan pequeñas aves.